Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si don marlitum non abangke nanglitum thumbnail along sitame theklonglo. Labangso Simbon pu alun. Title amen Simbon pulo. Labangso alun non abangke nanglitum final dub damji, recording dampo. Nelitum neli along nangdun. Kehaipi lunsepi lo, Santi Teronpi. Alangli lahai lo. Alangli alongsi neli nangdunlo, pini abangke. Lapen pinso abangke nanglitum sitame arjulongbomlo, Sarlongki Timung. Alanglitum banghini si labangso Simbon alun abang chethakpo. Si alanglitum along abangke nelisi lapu nangkedun jalo pu ya, tipilo. Simbon labangso production along. Don marlitum non abangke dak anlo jo, Sarlongki Timung hala kehaipo hedi singer aphan kanghonglo. Ilitum Karbi Anglong ta alanglitum le ave pulote nonpu anta Karbi Anglong ke lunsepo, lunsepi atum akai kai dolo, sitame non abangke ongpiklo, alanglitum sitame labangso khei apachingthur atumlo. Si alangli lapu la, tipilo. Santi Teronpi. Kosonlo laso alun ke, komatlo ketok ke? Ketok ke Sarlongki si toklo. Sarlongki dei. Sarlongki pensi non lunpo. Nanglitum ahin pen ta hirjume nangpidunnon, Roka Vlogs a channel kelang atum anta. Hala. Pidun nangpo. Lapen ke labangso alun abangke cheparjan pon daptang po bon. Alun ta jumesen bon dei, Simbon pu. Simbon, ne Simbon, kanghon Simbon, kosonsi dei. I ali mepiklo dei non eh. Thanchen dei tila la bus jong dei me yo, Thanchen. Thanchen. Ada bai bus ko thailo ba. Chonghong waiting shed la, langmepik waiting shed ya dai. Choro nei, non mane phong ali selam bang ai. Nangle dapo pusi birta along phone chingki, lasi inghongpo. Kopi pima pini keklem kedam, nanglitum aphan nangpathek ponlongpo dei. Neli non thai pidun-etpo. Ya, chon na ya. Chehok ong. Nanglitum non abangke nelitum labangso a studio ahem nangle-etlo. Ladak helo. Ahem along amat to ho. Amat neli sitame vang longle pin lang, nonsi kevang cheng lang. Kuela, Sarlongki. Kosonlo pini alun eh? Pakka. Simbon pu mayong tadi. Oh, hello. Oh, sir, ni pini jong vang la, sir. Studio ke. A singer la lo. Male voice to, lapen aku female le. Ubai, kosonlo, jirpo? Wilson Teron. Lunsepo lo bola ta. Ani ma? Charlie Teron. Oi, Timung sir, all the best. Alam se. Non abangke la ta lo yo, female voice abangke ta lo. Non male voice. Lunsepo lapen lunsepi. Alanglitum banghini lo. Singer la. Aram se. Konat lo solo release ya? Ha? Solo release na lo? La ya la, ini release ya. La ya. Nangklik, nangklik. Donmar atum non abang ke Chingrum Studio pu alangli helo. Pu helo alangli ke. Kardom. Kardom. Nangli komantu aningkan pen labangso studio kangpu ke? Neli 2018 aningkan pensi pangcheng. 2018. Neli establish pen 2018. Ningkan lo tangte ko-an bak pleng? Ningkan pute ningkan pho bak pleng. Ningkan pho running lo dei. Si alangli jumesen jumesen alun pen nang-an alangli along pen ta release lo. Mesen ya teng te non la labangso Simbon alun ta. Si mesen ya aphan nang pu sar si bor-i po. Bor-i ponpo. Tame nonsi charli bom le. Neke nangli men ke koson lo ne sar? Probin Rongphar. Probin Rongphar. Rongphar sang ho dei. Pen ke alangliphan ansose labangso studio pen anong mate angsong apang kapale dunji aphan kadokave kelang atum an aphan seme alangliphan ahirjume pidun nangpo. Pen ke nangthulang nelitum along pensi pu sar along kitimung alangli helo. Lasi labangso video abang ke la-an si ington pon-ikokpo. Dome thakme sopta kurang thu, tata.